No Edwards. Edwards yn nôl at Joe Fow. Cleisiad Fow. At Bradley. Ac oedd hi ymdrech o ar y targed. A fydd yn rhaid i Alex Ramsey ymestyn i lawr i'w chwith i gael ei law at honna. Sydyn. A Bale yn syrthio i Dave Edwards. Edwards yn taro'r Bale ar y foli ar y cynnig cynta. A twrn Jakob Borzinski oedd i fod yn acrobataidd tro yma. Arbediad da gyn y pwyliad ifanc. Pawb, ond am Alex Ramsey yn hanner Caernarfon. A Nathan Pete gafodd i ben at y Bale. A fi o rhaid i Orsinski gael ei law ati. A troi'r Bale dros y bar. Rhyddiff unwaith eto. Iwan Cartwright yn ei warchod o. Croesiad isel gan Southern. Y cliriad Fo yn syrthio i Chris Venables. Y cyfle a nisgwl i'r blaenwr. Sean Bradley. Gwthio ymlaen. A'i ymdrech o. Ddim yn bell o gwbl o'r nod. A fi sgoriodd o berl o gol yn erbyn y Bala ar yr ofal fis dwytha. Joe Fow yn torri i Caernarfon lawr yr asgell. Bale on sgwar at Darren Thomas. Thomas teg at y cwrs Cosby yn canfod Kai Jones. A Jones yn troi. A dod i ergyd o ddim yn bell o'r nod wrth i'r ymwelwyr sgipo'r Bale o un ochr i'r cae i'r llall. Darren Thomas yn troi ac yn ffeindio ei ffordd heibio i 2-1. Ei ergyd o'n cael ei rhwystro. Oedd i ddod nôl o Joe Fow. Ergyd Fow! Oedd i ar y bar! A bron i'r gŵr sydd ar fenthyg o'r Derwyddon. Roi'r ymwelwyr ar y blaen. Un gol mae oedd i sgorio i Caernarfon ac yn erbyn y Bala oedd honno fis dwytha. Southern allan at Rutherford. Dave Edwards. Croesiad Edwards at Will Evans. A mi gath y peniad cyntaf i arbed. Ond nath Chris Venables gyrraedd at y Bale rydd gynta. A'i groesiad o yn cael ei throi i mewn gan Dyn Ebbe. A dwi'n ama wneith Dyn Ebbe byth sgorio gol haws na hynna. Simpson ar y llinell hannar. A Ebbe yn rhyngipio pas Simpson. A mae yna gyfle gwirioneddol fan hyn i'r Bala. Will Evans yn canfod yr hwydd ochr. A nath o ddal i ergyd yn dda ar ei droed chwith. A na methu canfod y targed. Yn Rutherford, 6 Chris Gwyn i anelu to yn y cwrs Cosby. Simpson. Penio'r Bale nôl allan at Rutherford. Rutherford. At Edwards ar ochr y cwrs Cosby. A bron i Dave Edwards. Ganfod cornol ucha'r hwyd. Rhyw droedfed dros y bar oedd hi. Josh Bailey. Bailey sy'n newydd dod ymlaen yn croesi. A fe ath Hayes i lawr. A mae'n Caernarfon a'r cenogwyr tu ôl y gol yn mynnu bod wedi cael ei dynnu lawr. Allan at Rutherford. Nôl at Southern. Southern trwy goesa Cartwright. A mae wedi dod ymlaen at Venables! Oedd hi ar y postyn. Yr ergyd yn curo Orsinski. Oedd yn taro tu mewn y postyn. Ac oedd syth yn ôl i mewn i ddilo y golwr. Ramsey yn taro'r Bale teg at Mendes. Mendes yn penio ymlaen. Where's he gone, Josh? Venables yn ôl at Mendes. A mae'n syrthu Venables! Come on, Josh! Arbediad gan Orsinski! Ac yn y pen draw! Mae'n cael ei ffenio mewn gan Ollie Shannon.
yr eilydd. A reit ar y diwedd. A Bala wedi gwneud un saff.